arkadaşlar. Ben tek başıma slime yapıyorum. Hadi beklemeden başlayalım. Hangi renk slime yapacaksın? Yeşil. Yeşil mi yapacaksın? Yeşil de çok güzelmiş bu arada. Bakın size göstereyim. Aşağıdan görüyorsunuz değil mi? Siz de. Bitti mi arkadaşlar? Anne bitti mi? Evet. Bugün 2 renk yapacağım. Hangi renkleri yapıyorsunuz? Yeşil, mor. Tamam. Karışım da çok güzel oluyormuş. Wow. Gösterelim mi? Evet. Çok güzel oldu rengi. Bitti mi? Kardeşim de sana eşlik ediyor. Bitti mi? Tıraş köpüğü yok. Şimdi tıraş köpüğünü sıkacağım. Tamam. Biraz Yeter. şuraya. Biraz çalkalayalım da. Tamam. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi boraksımızı katalım mı? Katalım. Şimdi boraksımızı katıyoruz. Ben sana yardımcı olayım. Sen karıştır. Dökelim. Olmaya başlıyor arkadaşlar. Bebe ya biraz. Olmaya başlıyor. Arkadaşlar slime'ım hazır. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun. Zile tıklayın, yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.